Khrista zanc khou nzianmei guay thiu, ravchaptatmei guay ta aniu ruina zauc e tu e ta thei, maansei ruina Ravguangc ta phu e. Tiki Christianity khou thu Ravguangc ruina maansei ta phu e twmei aniu thay khou, lan ganv khou hei Jisu Khrista ruina aniu guay tei phu datmei ganv the twmei aniu laalou khou, kamei ruina aniu nuanmei nunc, paap khou aniu guay ziprina bammei nunc guay tei nzian thau dau khang kamei ruina guang lana, lunghlaic la tho, kalam thu tingkauh guangcdic hei anaw guang the twna kaundauh aniu guay ta kabai e. Mi khuti hei aniu guay ni nkinglou lana lunghlaic khang kage nai the. Lunghlaicmei kiu tabui cho tu e ta thei, aniu guay ruina lungning kathanc phungc dat ta re. Heikummei zaeng khou ruina, takanmei ganv khou aniu guay ruina satuan sariloumei, agam agaloumei, khatni aniu guay ruina howtu howzangloumei, ramei tu thei lian tina bammei lulung guay tei ganlou du lana, lungning kathanc phungc dat lana, kaipouc khou ngalanc guangna aniu karam khou. Kumna mi tuang lan ganv khou hei, aniu tuang church ruina aniu guay ti hei huayneyna bam khang, khatni munthiangna bam khang, khatni gay taanv thana bam khang kabaina bam e. Mi tei ni aniu ningsinglou khou, kumna aniu ravsuai hei nthuk khou tu e ta thei, khatni tan khou tu e ta thei, aniu tuang huayneymei tei pumtan naina bam khou tu e ta thei, munthiangna bam khang kage nai. Kumna aniu munthiangmei ti hei aniu guay ruina tinthilou khou tu e ta thei, aniu guay gay taanv thana bam khang kage nai. Heikummei zaeng khou rui mi kathumh ti hei ningsinglou lana, aniu mi tuang lan ganv khou hei aniu rui ngaek sin ngaek khang karam khou, aniu ravsuai hei mbualayna nthukna bam khang aniu karam khou, kumna mi ravsuai ti hei tinthuilou khang munthiangmei tuang taanv khatni taanna bam khou, kumna aniu munthiangmei tuang taanv ta nthuina bam khang gay taanv taanna bam khou, nzianmei guay thiu, mi lan ganv khou hei aniu guay ruina zauzian thaymei mik tei naina bam khang aniu karam khou, ryanra ryanriuna bammei, thunsi zangsina bammei ti hei aniu ruina zauc thay lana, how thay lana bam khang, kumna aniu guay ruina zauzian thaymei nuhkuan ni phungcna bam khang karam khou, ryanra ryanriuna bammei nunc tuang khwan tei chu thayna bam khang, aniu guay zauzian thaymei muang ni phungcna bam khang aniu karam khou, aniu ruina latgay lugay sw thay, aniu guay ruina ryanra ryanriu bammei kage namei guay tei sum thaymei lat san sa ngammei palay tei naina bam khang aniu karam khou, heikumna nzian thaymei baanv ni aniu nai nina e. Aniu ruina ham pat lana nkha ri bam khang, ryanra ryanriu bammei nkhaloumei ta kagena bammei tei nkhalou thaymei baanv aniu naina bam khang karam khou, zauzian thaymei tan ni aniu nai nina e. Ryanra ryanriuna bammei, anaw swna bammei tei hei aniu guay rui tat lana, ariulou lana, aniu guay khang lungning daihmei tiilou ngam khang khatni aniu ramzian tei kaniw khou tilian ngam khang, mi guay ta aniu ningsinglou khou, kumna nkham khou aniu guay khou muhzwng Mika ruina samei tei aniu ningsinglou khou, nzihmei taanv taanc o, zauzian thaymei tei kahawna bam o, khatni nang Ravguangc le lungniamna tatna bam o twna Mika 6:8 khou tei aniu zauc ta patow puni. Mi ti hei aniu ningsinglou khou, kumna mi lan ganv khou hei aniu guay lunghlaic lamei kiu guang lana, confession ni ta suina ta khou, kumna nuan dauh suina dauh lana, lungning kathanc phungc dat lana, aniu panty khou nzunzaekmei khatni nzian thaymei lungning, zauzian thaymei lungning tei padik nganvna bam khang. Meic guayna ru khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw.